Manipur ki territory asi Ningthi Turel faobani hainariba wapham leina-leina border fencing Khanaba Hotnariba Center amadi state ta paliba BJP ki Asi Yaba Ngamloi haina Southern Tangkhul Students Union amadi Eastern Students Union ge maikai degi phongdorakli ngasi Manipur Press Club ki thangjing hall da pangthokpa paugi mifum amada Southern Tangkhul Students Union ki president Yarchuiso Kasung na haikibada Kamzong amadi ukrul maikaida Congress lenga ki matamdagi soiduna laklaba border pillar fencing khabagi matangda amukhanna BJP lengakna makhatana border pillar Khanaba Hotnariba Asi khudakta lepkadabani Hiram asigi matangda September kunda mari leinaba MLA gi khuthangda Manipur gi Chief Minister da aiba cherol pisinduna border fencing khabagi tabak asi lepina thamkhrabani madudagi onna taina bada October 13 ta border pillar fencing khabagi thabak paikhatnaba DPR lauba hounaba lenga ki order asi thorakpani paugi mifum aduda saruk yakhiba Eastern Students Union gi president wongnau thangchui thangna haikibada Manipur gi territory asi nongpok maikaida nungtil Ningthi Turel faobani haina ahal laman singna hainaribani maram aduna chamam naba leiriba border fencing khabagi tabak asi lepkadabani haiki Tangkhul Students Union ge apex body ama oiriba Students Union ani ge maikaidagi center amadi state ta paliba BJP gi lenga ke thausil asi leptrabadi masida thoklakpa afafatabagi tekchak sing lengak ani na pugadabani haina phongdoki Kabo Valley have say Manipur gi khunne Manipur gi lamne hain hoje hainaribani adubu fencing tawni hain haibse akhoi kona mu regret lakani kona regret lak tabu shurukpudi hoje fencing se tawdobida thingjan khibasina khoida chumani haibse akhoi Southern Tangkhul Student Union romdagi akhoi phondok chari akhoi gi dimana sidi tawba suya yaroi haibani adna kurigumba moina survey changba or district administration romdagi khangde law and order romdagi khangde any force dagi khangde fencing tawgani haina lakpa mioi kudimakto ekhoi gi yeknabani ekhoi yaba chunga ngamoi karigumba ekhoi na haibaduda thausa bidibida namfu sapuda tawrodi ekhoi shu adu chap chaba stand tawruga ekhoi face tawgani haibse media ge chuda pijari ekhoi na di Ningthi Turel haina chatnai Ningthi Turel se ekhoi gi adu phaba ekhoi gi lamni aduna border se hojik phau moina sida thoga tawgani haibse ekhoi di sunga yaroiba ekhoi gi border di Ningthi Turel phawni ekhoi di adu chap chana lepuni ekhoi na